O cholera, czy to Freddy Fazbear? Or. Guys, is this Freddy Fazbear? Or. Un niño en un palo. Vamos a ver qué sabe. Contesta, por favor, te estoy llamando. Contesta, te estoy llamando. Contesta, contesta, contesta. ¡Hijo de la chingada que co... I have two sides. Top 5 scariest jumpscares. Scary alerts, número 1. Cholera, czy to Freddy Fazbear? Será que dá pra mastigar mais baixo? Ei, deixa Nugget em paz! E o que você vai fazer se eu não deixar? Adorei! Meus filhos! Você tá com a garganta entalada, sua arrombada? Deixa ela comer em paz, ô catatau! E o que que tu vai fazer? Coisas? Ai, meu Deus! If you like piña coladas, get... Hola, ¿me puedes dar un boleto, por favor? Claro, ¿para qué función sería? Yo los creé, y ustedes me crearon a mí. Oye, Freddy, rómpele su madre. ¿Qué? Sí, putéatelo, vamos. ¿De qué estás hablando? ¡Tuércele un huevo! ¡Wow! ¡Qué cala! Esa es la prueba, así es. ¡Guys! ¡Es that Freddy Fazbear! ¡Oh, cholera! ¿Czy to Freddy Fazbear? ¡Tú acabas de ser fazbeado! ¡Mándale esto a todos tus amigos para fazbearlos por completo también! ¡Ay, güey! ¿Qué pinche calor está haciendo? ¡Bonnie! ¡Ábreme, Bonnie! ¡Bonnie! ¡Ábreme! I could hear you. Gregory. You won't die.
for fuck's sake. Dum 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 dum. Have you met them yet? Did I jump scare you? Yeah, I bet I did. You coward. You make me sick. Bonifacio, Freddy se le acumula energía, el guardia corre. Puta madre, corre, corre, corre. Ya te cargó la ave. Puta madre. Puta madre, Freddy, hasta lo más sencillo vales, ve. Ajo lo pitingre de Paramareca. Singa cerita, bro. Lu punya harta, lu punya kuasa. Ingat itu, ngentot. Boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear. Let's cool tonight. Share the spice of life. Was a giant cat. That's impossible, isn't it? It's entirely impossible. You know, I like this hiding place a lot better. They'll never find us here. Scream and run.
¿Ya puedes bajar? Oye, no eres mi padre. Gregory, bájate del mendigo tráiler. No, eres mi padre. Sí, soy tu padre. Déjate de cosas, yo te voy a probar que no. No, mientras estoy que literalmente no, en el tanque y tú no, nomás porque te eches a la Roxy y te crees mi padre, güey. ¿Qué tiene que ver eso con...? No. Bájate del tanque. No me voy ya a bajar de aquí, cosas, si estás haciendo tarde. Voy. ¿Qué? Yo ya no me voy, a mí me vale, güey. Perasaan tadi udah bayar token listrik deh. Kok tiba-tiba jadi mati lampu ya? Sumpah ih, ngeri, aku jadi takut kalau sendirian. Pasti nanti ada hantu, aku takut banget. Pony, lu kontol! Kontol! Lu tau kontol kan? Ngerti nggak? Dibilangin jangan asal masuk, minimal ketuk pintu atau ucap salam. Kaget gua ngentok. Cholera, czy to Freddy Fazbear? I always come back. Father, it's me, Michael. Mom? Dad? I hear a sound. He's probably Mr. Mouse. See them in the dark. Only Foxfire. I know there's someone there. Not as far as I'm aware. Why don't you believe me? Maybe you're right. It's just another night. But I heard a creak. Just go back to sleep. I'm always quick to rage. You go back to your stage. Sorry, Gregory. I truly am. But you just rolled the worst joint ever. I'm going to have to ask you to leave the Mega Pizzaplex. What? Gregory, what the hell? Freddy, are you okay? Maybe Afton was right. Wait, Freddy. Gregory, my fastballs. Bitch! Our table, it's broke. El mejor cosplayer de FNAF. Bien, en la comunidad hay muchos cosplayers muy buenos como los que estáis viendo en pantalla, sin embargo la medalla de oro se la lleva indiscutiblemente la regular Sauce. Esta persona hace unos cosplays espectaculares, que parecen sacados del mismísimo juego, como el de Springtrap, o el que ha causado un boom en redes sociales, Glamrock Freddy. Actualmente esta persona está creando una botarga de Freddy, así que vayan a seguirla. Tell yourself you're okay.
A ver, Cactus, quédate quieto un momento. Sorry, Link. I can't give credit. Come back when you're a little richer. No te entendí ni verga, no sé inglés. Por fin confirmado, sí habrá combos con peluches oficiales de la película de Five Nights at Freddy's. Esto como lo habíamos dicho anteriormente en otros videos, en donde anuncié que tal vez iba a haber promocionales tanto con vasos, palomeras, llaveros, y si tenemos mucha suerte con alguno de los peluches de la película. Y dicho y hecho, pues nos confirmaron que sí habrá un combo con un peluche oficial de la película de Five Nights at Freddy's. Son ediciones limitadas y se van a empezar a vender el día del estreno. Así que habrá muchísimos promocionales en diferentes partes del mundo, en donde sí tengamos bastantes combos diferentes, ya que este combo lo vas a conseguir únicamente en el cine de Cinesa. ¿Te gustaría que en el cine de tu país también den combos con los peluches originales de la película? Que si quieres uno, no te preocupes, porque si llegamos antes del 25 de octubre a los 100,000 seguidores, vamos a estar regalando uno por todos los seguidores de este TikTok. Así que no olvides seguirme y comentarme tu opinión respecto a ese tema. Déjamelo en la caja de comentarios, te estaré leyendo. Welcome to my party. ¿Recuerdas estos peluches de la franquicia de Five Nights at Freddy's? Pues olvídate de ellos, pues ya nos mostraron los diseños de los nuevos peluches de la franquicia de Five Nights at Freddy's, y son estos que están viendo ahora mismo en pantalla y saldrán a la venta el próximo 17 de noviembre. Son varios diseños diferentes, como por ejemplo Foxy, Bonnie, Chica, Freddy, y lamentablemente no tendremos a Golden Freddy ni Springtrap. La verdad es que están bastante preciosos y además tienen un diseño fantástico, así que si tú no tienes alguno de estos peluches, es tu oportunidad para comprar estos nuevos diseños que están sacando. Aunque estos también están bellísimos, solo que estos son de la mercancía de Funko y estos nuevos que van a vender son de Yutos. Es por ello la diferencia de diseño. Así que tu primera arroba que te salga en los comentarios va a comprarte uno de estos peluches. ¿Quién será el afortunado? ¿Te gustaron estos diseños que sacaron estos nuevos peluches de la franquicia de Five Nights at Freddy's? Me gustaría leerte en la caja de comentarios. Y no olvides seguirnos para no perderte nada de ninguna franquicia en general. Ya en la caja de comentarios te estaré leyendo. Gregory, what are you doing? Whatever. I cannot see. I am your friend. Oh my god, no. Freddy, don't wait your turn. God damn it. Freddy, please. Freddy, now, Freddy, now, Freddy. Freddy! Now and open the door. Hello. El Mariana estará en el doblaje oficial para la película de Five Nights at Freddy's. Como anteriormente habíamos hablado en otros videos, en esta película iban a ver algunos star talent. Juan Guarnizo fue invitado, Mau también, y esto lo rechazaron por completo, pero el que sí se tenía sospecha era Mariana, por algunos comentarios que anteriormente había dicho. Y por fin nos acaba de confirmar de que sí estará en el doblaje de la película en uno de sus directos. ¡Vete! Vamos a estar en nada más y nada menos Five Nights at Freddy's. Esto para mí no me parece malo, ya que como él dice, solamente estarán unos pequeños minutos de la película y no creo que afecten tanto en esta, ya que muy seguramente le va a hacer un doblaje a algún otro star talent que salen también en la película. Recordemos que en esta película va a haber youtubers que ayudaron en su momento a hacer crecer esta franquicia. Ya veremos si hay otros star talents dentro de la película y me gustaría que dejaras tu opinión en la caja de comentarios. ¿A ti te molesta mucho que los star talents estén dentro de esta película? Déjamelo en la caja de comentarios, te estaré leyendo. I'm gonna kill you.
A ver, Cactus, quédate quieto un momento. ¿Quieres quedar con el póster y los cartones de la película de Snuff? La publicidad para la franquicia ya ha llegado a cines y no hay necesidad de robarlos. Estos se pueden pedir de forma gratis y rápida. Incluso hay unos cines como por ejemplo este de Perú que hicieron una bonita decoración de la película. Ahora, ¿cómo podrás quedarte con esto? Te lo explicaré. Pero antes no olvides seguirnos en nuestro perfil de TikTok y además coméntame si tú te quieres quedar con algunos promocionales de esta película. Pues bien, para quedarse con uno de estos pósters y además cartones promocionales de la película, primero tienes que entender que esta publicidad se da cuando la película ya no está en cartelera. Una vez esto, te tienes que acercar lo más rápido posible a tu cine favorito y hablar con los trabajadores o si se puede muchísimo mejor con el gerente y preguntar por ellos y decirle que si te lo puede dar. Estas no te las pueden vender porque estas son cosas que te dan totalmente gratis una vez que haya salido la película de cartelera, e incluso puedes intentar preguntar si la publicidad ya está apartada y si ellos te la pueden apartar. No todos los cines hacen eso, pero te pueden hacer la ayuda, así que no robes y pídelo gratis cuando salga de cartelera. ¿Vas a ir a preguntar acerca de esto en tu cine más cercano? Déjame en la caja de comentarios, te estaré leyendo. Hello? Oh my God. Jesus Christ. Whoa, whoa, whoa! Whatever ghosts are here, the place is all yours! I'm going! No, you've got to be kidding me! I'm just trying to leave like you wanted, I'm sorry! At first, but I assure you, that's still me. Go, let death
Blumhouse rechazó por completo poner las canciones de Chrono y Sarkor en la película de Five Nights at Freddy's. Si esperabas que esta canción saliera en la película, tan solo era un niño normal a que tuvieron que matar. Ni siquiera Foxy lo pudo pasar tan mal. Tengo malas noticias, pues esto no se va a poder, porque mediante Twitter, el artista Chrono Somber nos hizo saber que se comunicaron con la producción de la película de Five Nights at Freddy's y estaban quedando en un acuerdo para ver si ponían la canción de animatrónicos dentro de la película, no como tal la canción completa, sino algo parecido, algo así como un remake. Y parece ser que Blumhouse lo rechazó por completo y además dijo que estas canciones eran cutres y que la rechazaban porque querían que la película fuera de mucho miedo, algo que hizo que actualmente Chrono Somber y además Sarkor Game estuvieran actualmente tirándole mucho hate a la película, diciendo indirectamente que la película va a ser mala, que sus diseños de los animatrónicos son malos y que además es una película para niños menores de 3 años. Esto únicamente porque Blumhouse le rechazó por completo hacer una canción acerca de la película o incluso meterla dentro de esta. Pero a mi opinión, me parece que el rap de los animatrónicos no será muy encaje dentro de la película. Me gustaría escuchar más las canciones de The Living Tombstone y por ahora Town Gameplay tampoco ha dicho nada respecto a esto. Me gustaría que dejaras tu opinión en la caja de comentarios. ¿Qué te parece esta actitud que tomó Chrono Somber y Sarkor al que fueron rechazaron sus canciones para la película? Y además, ¿a ti te entristece que estas canciones no estén dentro de la película? Por cierto, ya estamos empezando el sorteo de los libros para que te pases a mi perfil y puedas ganarte alguna de estas hermosuras. Y próximamente habrá más sorteos. Déjame en la caja de comentarios, te estaré leyendo. Hickory, Roxy's OnlyFans password is in her room somewhere. Find it, Gregory. You need it to escape, Gregory. What the f*** you call me, dog? I'm going full Mexican on your bitch ass. Más te vale que nos des un pinche cuarto, si no ahorita te tumbo los pinches ojos, güey. Someone tell me what he said. Te voy a contar hasta tres. Si a las tres no nos das un pinche cuarto limpio, güey. What is this f***ing guy saying? We don't know. Can I get someone who speaks the f***ing English? This is English land. We speak English. Ven aquí y enséñanos nuestros cuartos, güey. All right, that's it. Freddy, you're supposed to be on lockdown. Vanessa, I'm Scatman. Roxanne, can I borrow your lipstick again? Are you fucking kidding me, Chica? Again? Chill, Roxy Poo. It's just lipstick. That's your fault for having such a fat fucking beak. It's no wonder your lipsticks are always empty. What? My beak is not fat! Can both of you please shut your mouths? Gregory is trying to sleep in the next room. You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f- hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters. They're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they. I don't ever slow up. No, I don't take sh. I got no love for the fake news.
do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that. Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh** right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping. Then it's your chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. I wanna be
be the greatest. Everybody on the fake shit, I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Yeah, damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change. To my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots, till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots, till I'm feeling okay.